Enfin! Ouais. Quel bonheur! Ton père, il a voulu venir, il était tellement curieux. André! Ils sont là! Oh non, je suis tellement contente de faire votre connaissance. Si, madame, beaucoup. Oh non, vous allez pas m'appeler madame. On a presque le même âge. C'est vrai? Le même jour? Oui. Voilà. Ça, c'est drôle. Alors, Moi, c'est à 3h du matin. moi, non. Enfin, l'important, c'est le jour. Hein. Alors, bon anniversaire. André, mon ex-mari. Louise. Salut. Bonjour. Vous aimez les sortes jambon? Oui, j'adore, merci. Pardon, ouais. Hein? Pardon, vous devez être habitué à bien autre chose. À quoi? Bah, je sais pas. Vous avez des châteaux? Vous avez des cuisiniers, pareil? Hein? J'ai un château, un seul, en Italie. Bah, quand même. Tu connais? Italie? Le château. Non. À la vôtre. C'est censé être bon, ça? C'est très bon, mon garçon. Tu en as déjà mangé. C'est tout ce que je sais faire. Ça touche ce que je sais faire. Elle est toujours ça comme ça. En votre honneur. Pourquoi vous riez? Il est con. C'est vrai que c'est des choses comme ça. J'ai dit, c'est tout ce que je sais faire. Ah oui. Regardez là, comment... Oh là là. Comment il est gros. À la naissance, il pesait 5,5 kg. Hein. C'est beaucoup, ça? Ah, bah tiens, un bœuf tout poilu. Alors que maintenant, il est quasi imberbe. Et il avait un sexe énorme. Au début, je me suis demandé si c'était pas une malformation. Tu vois. Mais enfin, maintenant, je sais pas. J'ai eu mal pendant l'accouchement, mal. À l'époque, on faisait pas la péridurale. Mais moi, après que la tête soit sortie, j'ai eu un orgasme. Arrête! Stop! Tu te mets paf ou quoi? Pourquoi tu dis ça, merde? Merde quoi? Merde quoi? C'est étrange, hein? Le corps qui se transforme. Les petits mouvements coursants à l'intérieur du ventre. Des fois, ça fait peur, non? Bon, au début un peu, mais maintenant, ça va. C'est bien, il faut pas avoir peur. Parce que les femmes qui ont peur, ça fait des enfants qui vont avoir du mal à affronter la vie. Pourquoi tu t'enfermes? Écoute, avant, tu me laissais toujours entrer. Ouais, bah c'est fini. Romain, je voudrais te demander quelque chose. Quoi encore? Sois gentil avec ta sœur. Tu sais que ça va pas fort avec Alain. Mais oui, t'en fais pas. Bon, je sais que ça me regarde pas, puis je peux pas mêler de vos affaires, mais tu vois, ta sœur souffre beaucoup que tu t'intéresses pas à elle. Tu lui téléphones jamais, tu lui parles pas. Mais tu me l'as déjà dit, tu répètes toujours la même chose. Mais fais un effort alors, voilà, c'est tout. Bah d'accord. Ok. Merci. Et toi, Romain, quoi de neuf? Rien de spécial. Bah, le boulot, ça va? Ouais, ça va. Dis, le Japon s'est annulé? Ouais. Bon, c'était pas très intéressant et puis j'ai plein de trucs à Paris en ce moment. Oh, quand même, c'est dommage. Hein. Moi, j'aurais adoré aller là-bas. Mais toi, t'étais pas invité? Ah oui, c'est ça qui est triste, j'ai pas ton talent, mon chéri. Vous vous rendez compte qu'on a un photographe dans la famille et qu'il a jamais pris en photo mes enfants? Attends, ça c'est vrai. Hein. Et tu sais quoi, j'aimerais bien que tu nous prennes en photo, ton père et moi. Tu sais, comme dans le magazine anglais, tu nous as montré. Hein? Ça serait drôle. T'as pas vu le grand balai? Quel grand balai? C'est pour la cour, le bleu. Mais qu'est-ce que tu veux que j'en sache de ça? Parce que t'es toujours en train de toucher à tout, là, tout déplacer. C'est nouveau, ça. Ce matin, je me suis réveillé, je me suis dit, tiens, si je croise un grand balai, je vais vraiment aller le planquer. Parce que ça... Arrête! Oh, t'as vu, j'ai les bras qui deviennent tous secs, tout. Bientôt, je vais avoir des petites taches brunes partout comme les vieilles. Quelle horreur. Il est bien ton livre? Oui, étrange, mais... Enfin, vraiment étrange, d'ailleurs. Je l'ai fini, tu peux me le rapporter. Tu vois quasiment plus Jackie. Toi, même Christine, ça fait des semaines que tu l'as pas vue. C'est pas grave. On se téléphone. Ouais, c'est pas pareil. Non. Je me sens bien comme ça. J'ai pas besoin de sortir, j'ai pas besoin de voir du monde.
J'ai croisé Christelle en coup de vent ce matin. Ouais. Dis donc, elle a dormi dans la chambre de Claire? Ouais, ça la dépannait. Ah oui, d'accord. Mais t'aurais pu lui laisser la tienne. Hein. T'as vu le débarrasser là-bas? Non, mais elle voulait pas, et puis elle a dormi 3 heures, elle file au travail. Elle voulait pas. Oh, j'ai vu sa mère au Franprix l'autre fois. Putain, mais elle a changé. Tu la connais, sa mère? Non, mais tu rigoles. Depuis le temps. Pourquoi t'es là? On va sortir avec Marité cet après-midi. On va à Saint-Michel, tu vois? Tu fais ce que tu veux? Mais je sais, je fais ce que je veux. Et vous allez faire quoi? Se balader. Et puis elle veut m'emmener au musée Rodin. Tu connais ce musée? Non. Bon, faut sortir. Il faut qu'on avance. Qu'est-ce qui vous empêche de pardonner à Jacques? Si vous êtes assise là à côté de lui, c'est que vous espérez une solution. À quoi? À quoi ressemblerait cette solution? Elle a l'ablation du pénis. Oui, état d'esprit. Hein. Elle s'enferme tous les soirs dans la chambre. Ça fait 2 mois que je dors sur le canapé, moi j'en peux plus. Enfin... Et vous êtes toujours amoureux d'elle? Ah, Non. Oui. Ah, si. Attends, c'est quoi ton amour? Si on veut venir à la maison, il faut t'attringler toutes tes secrétaires, c'est ça? C'est arrivé une fois, qu'une seule fois. Mais évidemment, tu n'as qu'une secrétaire. Martine, les hommes ont parfois des pulsions qui ne correspondent pas forcément à leurs sentiments. Ils peuvent parfois, je dis bien parfois, avoir un accident de parcours. Un accident. Un accident du genre excusez-moi, mademoiselle, j'ai trébuché, je voulais pas vous pénétrer. Hein. C'est ça? On se comprend entre hommes, hein? Excusez-moi une seconde. Joyeux Noël, Paul. Avec qui t'as passé la nuit? Écoute, là, je ne pense pas que je sois obligée de te le dire. Avec qui? Mais je te le dirai quand toi, tu m'auras dit où t'as passé la nuit. En attendant, on t'a attendu toute la nuit. C'est qui? Ton père et moi. Papa est venu? Oui. Je te crois pas. Si. Il aurait aimé te voir. Pourquoi tu m'as pas prévenu? C'est une surprise pour Noël. Il t'a laissé un cadeau. Mais ça va pas? Qu'est-ce qui t'arrive? Hein? Ça te plaît pas, c'est ça? Pourquoi tu me fais ça? De quoi tu parles? T'aimes ça, hein, me prendre pour un con? Je comprends mieux pourquoi il s'est tiré. Tu crois que je la connais pas, ton écriture? Ta putain de lettre, là? Réponds! Pourquoi tu me fais ça? Pourquoi tu me mens? Mais réponds! Dis-le! Mais parce que je t'aime. Je peux pas mettre de verre. Je pourrais peut-être l'atteindre. Je peux essayer de l'atteindre. Ouais, voilà. C'est une bonne idée. On garde la même robe, on l'atteint. C'est moi. Non, excuse-moi, c'est moi. J'ai trop bu, alors je me suis allongée. C'est que les fêtes, ça m'a toujours filé le cafard. Ah, t'es pas parti? Non. Je reste encore quelques jours. De toute façon, j'ai rien à faire à Paris. On est bien ici, non? Ouais. C'est tranquille. Je suis contente que tu sois là.
t'en vas à la dérive sur la rivière du souvenir. Et moi courant sur la rive, je te crie de revenir. Mais lentement tu t'éloignes